Lalruoi Pa Pathien chu hmasan inpakin um sien la. Hi hi plot sawt taka inthawkin a kum tak ka lo en naw a. Project-in ei nei a. Chun lawm a um a, la thei ngirhmunin ei um ta a. Hi ei plot a fe dan la tawi tin la zuk hril lang. A man hi lakh 3 le sing 5 an ti a, lakh 3 ei lo pek ta, sing 5 chu ei la ding a na nia. Chun vawisuna hi plot project min din hmasa puitu ti lai te ei ṭhuoitu hmasa Pu Songlienhmang chairman a ni lai a na. Chun vice chairman, tua ei advisor ni mek Pu Lalrindik vice chairman a ni lai le. Chun secretary Pu Jehawa L Varte an ni hun lai. Ei inkhat khan a. Kha hun lai khan ei tua ei chairman hi treasurer kha ni hlak a. Ei finance ni kha chu Nunghak Lalramruot kha ni hlak ning ka ti ta. Chun ei ṭhang hlak a. Chuong chu ei kha huna ei ṭhuoituhai an na, anni khawm nakie hril nuom an nei an leh, hrilna an nei ding ni sien la. A hmasa tieng hin Pathien kuoma inhlanna le lawmthu hrilna nei hmasa ngei ta. Chun ei hotuhai hi taka vawisuna ei ṭhuoitu hmasa zuk ti lai hi ienghaiin hril nuom an nei an leh hrilna hun a tawp tieng ei hawng ding ni sien la. Chun a tawpna tieng ti lai hi ei vice-in Pathien kuoma ei hun haw, ei chen chawm mi ṭhuoi ta lawmthu hrilna. Le hi lawm a um a. Ṭhalaihai long term project tuta ei secretary-in a ti ang khan ṭhuoitu hmasahai vision anni an ṭam lo zoin ṭhangthara ṭhuoitu dang dang ei hang siem pei a. Ana chu vision hmasa ṭhuoitu tam tak hi ṭhuoitu hmasahai vision hi ienga ngai ta lo maw, ienga uksak lo va tawpsan el tam tak an um hlak a. Ana chu vawisuna ka zuk hril nuom chu ṭhuoitu hmasahan vision an lo nei. A hnunga hung tlaktuhaiin in lo phur hring pei a. Pathien malsawmna zara sukpuitling thei a ei um hi ropui ka ti a. A vision neituhai ta ding khawma, a bik takin ei chairman lo ni ta, Pu Songlienhmang, ama ta ding khawma, a dam laia hang ti lei ti, a dam laia sukpuitling thei a lang um maw. Ama a chairman amani, ni ta naw sien la khawm. Ṭhuoitu mihaiin, ei ṭhuoitu hmasahai hmalakna in sunzawm pei ni ti ei hang hriet hin lawm a um a, thafan khawm a um a. Pathien zar vawng a nih. Pathien ta dinga ei inpek hin chu thaw thei naw lo um naw ti hi a chieng em em a. Ei nei en in ta, iengkhawm ei nei naw ti in hriet ve tho a. Building pakhat in bawl zing a. Hi lai hin a plot in hang suok dawk sa pei naw khawm hi a ropui em em. Hi Pathien zar vawng a na, lawm a um a, ṭhalai ei inthuruol a ni chun Pathienin eini hmangin sin ropui tak thaw hi a nuom a nih ti hi ei suklang thei ang kei hriet a. Lawm um tak zet a, bik takin hieng ang ei nei theina dinga ṭhuoitu hmasahai le vawisun ni chena ṭhuoitu lo ni ta, ni mekhai, in inpekna le member-hai in insupport intuonahai po po hi Pathienin mal a sawm a, ei hlawtling a nih ti ei hriet hin, in renga chunga kei ka mimal tak khawma Pathien hmingin lawmthu ka hang hril ni sien. Hi ṭhang hung thar pei a, eini huna ei bawl thei am, ei bawl thei naw am thu hran ni raw se. Ei next-a member-haiin an lo sunzawm ding khawm ning a ta. Chu eini chena hieng ang ei project sukpuitling thei a ei hang um hi a ropui em em a nih. Pathienin nasa takin ei hma mi ṭhuoi pei a ta. Hi lai hi Rengkai EAC-in, iemani ṭhalai pawlin, eini bika dinga ei hang thaw ni khawmin ka hriet naw a. A bik takin missionary chawm ei ni leiin ei project nei, missionary project a hung ni pei a ni leiin rawngbawlna dinga ngai poimaw long term-a dinga remruotna plan-in nei a, a ropui em em a nih. Pathienin sukpuitling pek pei ta, hi lai hmunin building ropui tak khawm la ngir